24 Bharatiya Janata Party amahang kethek arani katalon pon. Langpher Mini Stadium along pangthek thekthe atum sai ahem kephanglo. ARTPS amei kepadopon. Ingdeng hini Rongkhang KCS ahavar amei pen Karbi Langpi aroi along ok kiprupon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi, Sami Rini Mailin Timungpi, lasi non angton pen birta arjupon ik tha. Lakhai isi Duar Amla constituency keparlo 25 number Doloni PS polling station local committee Rupon Sing Hanse ahem along pini ingdeng 44 Bharatiya Janata Party mahang kethek arani ketalon pon. Lapen lama sitame ingthur ponlo. Lapen melur haihui sitame kai ponlo. Labangso ketalon pon along mei kachepahemphu pon Samsing Hanse, ST Morcha kongchunbang, Rosterson Ingti GS atum pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen hapu Duar Amla Mondol hemaiphu Khorsing Bey lapen Shakti Pramukh Pankaj Nath atum pen kachoro pi pajir pon pen labangso amei ingsamjin pen pachun pon. Vothatlangso pen Birta Live pherangke Rajiv Hanse report. Aphrangsi la-iklo la Birta Live atum ta ladak nangkehumri dun lapen la Birta Live kelang akorte ingjir atum aphan anta choro-iklo, kardom. Amatsi pini ingdeng 44 kepleng April chiklo tarik 6 Bharatiya Janata Party amahang kethek along nelitum ta 25 nong Doloni PS ahin penta katalon dunlo, lasi Bonti Dona lahai anta chikai-etlo lapen flag ta hoisting ik-etlo, lasi alanglitum dak Duar Amla angkang along ala Mondol a President akehai Khorsing Bey lapente Shakti Pramukh akehai Pankaj Nath, alanglitum nathan ateng bidi sere pensi nelitum labangso ajai mek pini dengponlo, lasi alanglitum aphanta kachoro pajir-iklo. Methang kesangji adim chephanglodak pute methang aphansi akanahok lang-i. Sonsi Langpher constituency keparlo Langpher pathu aklam asai hem along mate khiriki lapen kangni asuki phangno lapu arjulong pen Birta Live pherangke pen adim aklong an humripon. Kahumri dam ahut kethekpon long ke dak pathu asai hem along penang an isi hini kanahok thekpon long. Bonta komat abangphu-tong kephangno ponne labangke chiniponpelang. Jongsi sorkar pen nangkipi along methang jongsi lason chephangno pon rong pute, ilitum aphan lason kemesen avarsai ke longponvervelo. Lasi un-an pen ke methang atum mate dak Sports Association atum un-an pen chelangdun asonte mesenji lapen majok abangphu ta phalangno ponpedet asonte mesenji. Phuloni pen Birta Live pherangke Pinchong Rongpi report. West Karbi Anglong DC asai hem along Assam Right to Public Service ase ke patumi padopon. Inut sorkar chokamar kopi kosonsi keklem pon nangjima, tribe certificate mate PRC certificate selam pondet aphi apor ateng kelong pon nangji aputhak chethan chimum pon pusi birta longpon. Hamren pen Birta Live pherangke Dipson Mitro report. First প্ৰৱৰ্তন কৰা গৈছিলে আৰু 2019 চনত এইখন আকৌ amendment কৰি কৰা গৈছিলে। Purpose of the act মানে কি হৈছে, আমাৰ কি হয়, ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকৰ যিমানবিলাক আমাৰ ছাৰ্ভিচ আছে, ছাৰ্ভিচবিলাক চিটিজেনে আচলতে সময়মতে নাপায়। যিটো ছাৰ্ভিচ নেকি আপোনাৰ 15 দিনৰ ভিতৰত পাব লাগে, এমাহৰ ভিতৰত পাব লাগে, সেইবিলাক ছাৰ্ভিচ বহুত দীঘলীয়া হৈ যায়। মানে তেখেতসকলে মানে বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰণত ছাৰ্ভিচবিলাক পাবৰ কাৰণে দেৰি হৈ যায়। ফৰ এক্সাম্পল, PRCখন পাবৰ কাৰণে আপোনাৰ 14 দিনত পাব লাগে, কিন্তু বহুত ক্ষেত্ৰত দেখা যায় যে সেই PRC চাৰ্টিফিকেটখন পাবৰ কাৰণে কেতিয়াবা 2 মাহ, 3 মাহ, 4 মাহ লাগি যায়। তো সেইটো কাৰণে মানে এই এক্টৰ আণ্ডাৰত কিছুমান যিমানবিলাক ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ছাৰ্ভিচবিলাক, যিবিলাক ছাৰ্ভিচ নটিফাই কৰা গৈছে, সেই ছাৰ্ভিচবিলাকত নিৰ্দিষ্ট সময়সীমা বান্ধি দিয়া গৈছে যে এই ছাৰ্ভিচটো ইমান দিনৰ ভিতৰত ডিপাৰ্টমেণ্টে দিবই লাগিব। আৰু তাত সেইকাৰণে এই এক্টখন অনা গৈছিলে। আৰু এই কথাখিনি, আগতে ধৰক আপোনাৰ চববিলাক কাম আমাৰ মেনুৱেলি হৈছিলে, মানুহবিলাকে ধৰক বহুত দূৰ দূৰৰ পৰা তেখেতসকলে মানে এপ্লিকেশ্যন লৈ তেখেতসকলে অফিচত আহিব লাগিছিলে, ডিষ্ট্ৰিক্ট হেডকোৱাৰ্টাৰত আহিব লাগিছিলে, আহি তেখেতে এপ্লাই কৰিব লাগিছিলে। বহুত খৰচা, পইচা খৰচা আছে, সময় খৰচা আছে, গোটেই দিনটো লাগি যায়, কেতিয়াবা থাকিব লাগে। তো সেইটো আজিৰ কাৰণে কি কৰিছে, এই RTPS এক্টৰ আণ্ডাৰত এটা RTPS portal আগতে আছিলে, আজিকালি সেই 1 এপ্ৰিলৰ পৰা সেইটো সেৱা সেতু পৰ্টেল হৈছে। পৰ্টেলৰ থ্ৰুৱেদি চিটিজেনে কি কৰিব পাৰে, তেখেতসকলে নিজৰ যিকোনো ছাৰ্ভিচ এটা এপ্লাই কৰিব পাৰে। মেনেজাৰ্ছ বুলি থাকে CSCৰ ফালৰ পৰা, তেখেতক কণ্টেক্ট কৰিলে আপোনালোকৰ যিখিনি য়ং ইউথ আছে, they can apply and get the CSC center। আৰু CSC centre অকল public service delivery বুলি নহয়, বেলেগ range of service তেখেতলোকে ডেলিভাৰ কৰে। চ' আপোনালোকে ইনফৰ্ম কৰিব পাৰে ইউথক যে তেনেকে ছাৰ্ভিচ ল'ব পাৰে। আৰু ৰিগাৰ্ডিং আপোনাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ যদি চেনেৰিঅ'টো চাব যায়, মই জাষ্ট 1 মিনিট ল'ম আপোনালোকৰ পৰা। কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট আমি টোটেল 11,521 এপ্লিকেশ্যনছ ৰিচিভ কৰিছোঁ in the portal. তাৰে 10,543 application has been already approved, dispose হৈ গৈছে। তাৰে ৰিজেক্ট যদি হয়, 482 এপ্লিকেশ্যন ৰিজেক্ট কৰা গৈছে আৰু 496 আণ্ডাৰ প্ৰচেছ আছে। চ' এইটো চেনেৰিঅ'টো বহুত ভাল as per West Karbi Anglong যদি as a district হিচাপে আমি চাওঁ। Okay, sir, regarding the reject, If application is rejected, কেতিয়া ৰিজেকশ্যনৰ কিছুমান গ্ৰাউণ্ড থাকিব পাৰে। চ' গ্ৰাউণ্ডবিলাক হয় ইমপ্ৰপাৰ ডকুমেণ্টেশ্যন, ছেকেণ্ডলি ধৰক যিটোৱে ছাৰ্ভিচ এভেইল কৰিব গৈছে, মিছ এপ্লিকেশ্যনছ হয় কেতিয়াবা, আৰু মেইনলি ডকুমেণ্টেশ্যনৰ এটা খেলি মেলিৰ কাৰণে হয়। Vothatlangso ahithi adunghen along pini Rongkhang KCS havar amei pen patirpi ponsi Karbi Langpi aroi ok pruponlo. Kedamtang aningkan ason thakthaksi pining aningkan sitame aron atang pachoklim pen Karbi Langpi aroi along Rongkhang KCS havar amei atum pen hini angdeng ok pruponlo. Vothatlangso pen Birta Live pherangke Rajiv Hanse report. Nelitum pini asong pu abang nelitum ladak Rongkhang havar amei pensi nelitum chepatirpi ponsi la ilitum Karbi Okpru, ilitum jangmi po niphai throk arni ke ilitum la Karbi Okpru pu do. Ha ako penta, pasi ilitum bang kapinchong ateng, ilitum KCS tiripi amei along pen patirpi ponsi halatum sai ilitum, nelitum ladak Zonal Committee mate ilitum havar amei aphan nangkethan mate nangpinkhat pon atengsi nelitum labangso pini ladak Karbi Langpi aroi along Vothatlangso ahithi along kam alongsi nelitum pining kipru poncheng lang. Kedamtang abang nelitum Umcheret hala Dongka aroi pu ne pini haladak si nelitum kipru cheng, pining ingdeng hini angdeng an nelitum labangso ok kipru kachepatirpi pon. Anta labangso ok kipru along hiru ke la kiri kadokave ke anta nangtum Zonal Committee pen det ma mate KCS unit team pen tong kevan lapuson? Lapuson lo nelitum ladak mei dolo, nelitum chingki chingvai lo, Terang isi pen. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.